Reno pa inge. Acn Kosrae pa inge, nga security in pacl se inge. Karihngihn acn uh in mihslac ac wo. Ac na ke na liye inge. Pacl se inge, kuht karihngihn ke ip luhn Liberty Security. Kuh muhtwacn se inge kuht karihngihn ke 24/7 in tiac ana lwelah mwet in utyak kuh karihngihn in tiac ahkkolukyelah. Oasr pac siyuck pac in kuh luh. Inge pac, sie pa inge. Liye oasr pac acn tok lasr. Liye se. Oe, kolun sel. Komtacl ma, komtacl mwellah. Mwet lasr likuhl inge. Sel. Tuh inge. Akihlen kuht lah kuht srackna oasr ke kain ohiyac inge. Kowos ingena, kuht ac ahko kuht in som ke ip luhn patrol in show nuh sumtacl atacn acn uh. Wiyuc ke lwen se inge, nga security officer Reno, ac Woleng, Roland Etlik. Kuht oruh ma ke awoos luhn acn lasr uh kwewa. Ma kuht enenuh kuht in karihngihn uh pa pen lasr uh, inkof lasr uh. Mwet kuht, nuh ke orekma kuht oruh inge pa mwet sruhi, utuckyak nuh ke copper, mwe lwelah eltahl fohklah auliyak. Luhngse lal, luhngse lal ine, pahpah se. Enenuh eltahl fohklah auliyak. Kihtin auliyak sahflah se inge. Kuh pacna sruhi, pus kiyuckyak in sruhi. Pa inge mwet ohnkohsr an ke councilman fin acn Lelu, sang lifeguard face luhn acn Lelu nuh ke ip luhn mwet nuh ke curfew law case. Councilman se inge pa Role, Billy Palik, Iso Iso, Renz Masaki, Oso Marcus. Tuh ke curfew lasr law case lasr uh pa ma tuh ke sruhi, kahskahs law. Section 3 kuht sang lain law. Orwaclah coronavirus closer. Services nuh ke market se ke September se ma ikacklah inge pa kuhka, unsa, ik, inkof. Na kihtin pac ma tuhfah, oasr ma tuhfah ma se wi pac. Pa kong. Pa kong eis kong ah. Tuh fin nga muhta ke selfie tuh ke acn in kuhka ah, eltahl suk se mwet an tuh muhta business kihn ma se. Fin ice se inge utuck, tuh kuhka. Sie councilman ke kuht liye tour kahskahs luhn mwet uh. In tari wacngihn tour kahskahs nuh ke kahs ma sritacl tuh sikyak uh, kuht lohng ke curfew ah ke ikacklah. Nuhnak luhk inge ke COVID-19, el ma wo lac, tari COVID se ahktolu. Oacna COVID-19 pa sifilpac sikyak, sifilpac sikyak ke lwen. Pa enenuh kuht in srackna mask. Kuht kuht fin tiac mass forward format ke luhn places government state lasr uh, na oasr kacl se orek. Pa inge ma kuh kuht fahk. Oasr kaiyuck, kuh mulat, kuh fihsrkiyuck, oasr. Fin mwet se fin lain na lain masap lasr uh, na oasr kaiyuck, mulat. Kuht in muh kuh in pihsrkac. Kuht pa mwet lasr muhta fin acn America kuh Hawaii ke, ac ke tuhkuh, ac kuht tuhkuh nuh ke masap luhn prestuhn ke Aksak School lal ke na ke. Project ke basketball court ah, tari, kuht laini tari. Pa kuht soenna laini. Tari basketball court luhn tilac tuh, kuht ac susuyac kuht tari open na. Kuht soenna tuh na pwacye lah pwacye tuh. Pa ke kuht ahkolah kuht in September se ma tilokihnyuck. Ma ke COVID, teyuck. Na ke wolacna COVID ke minak te doctor September se inge. Ma inge na kuht orekmakihn ke problems lasr ke office ke, office ke state ke lasr. Tuhkuh fin acn US, acn US pa tuh liye sin mwet uh tuh sramsram, tuh liye kasrpacn lasr fin acn Kosrae kuht in karihngihn masap luhn mwet uh. Oasr Aksak soko inge, ma ke kuht in oasr ke COVID 3873.0. Tuh fahsr lal uh luhman srackna fahsr tuh forfor luhn mwet uh pa kuht luhman liyelah ke mas. Forfor luhn mwet Lelu inge. Kuht enenuh in forfor ke kais kuhtuh fin acn lasr ke parking lasr ke island fin acn Level tuh Lelu kuh Malem kuht Yausak kuh Utwe. Forfor se lasr inge, enenuh kuht in nuhnak muhnahs, orekmakihn mask, akwuck in fuhsr pacl nuh kwewa. Kuht fin forfor ke project lasr fin acn Kosrae, pa kuht lohng ke governor ahkkahlwemye tari ah. Akwuck in foil ac kom pa forfor. Tuh ke som na tari pacl uh coronavirus 19, ac corona 14 diseases pa kuht tuh na COVID na kom sram sin mwet se na kom akwuck in sram. Okay, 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 let's try calling up the brother. Brother Robson, where you at? Come on, answer your phone. Oh, come on, answer your phone. Oh, come on, what? No more minutes on your phone or what, bro? I'm so tired. Small kind, small kind like that. Oh, hey, brother, one more thing, cuz. Hey, what's up, cuz? Hey, you know where Brother Robson stay? Oh, I don't know, pa. But I'm buying more minutes on his phone, cuz. Okay, say hello to the kids and the Ohana, cuz. Okay then, pa, shoot thing, cuz. Acn ekuh na Lisu pa inge. Nga ke ohiyacn fohkfohk luhn mwet. Nga ke liki ke luhn mwet se. Enenuh mwet in karihngihn kuhtuh mahno. Ke nga muhta inse inge, arlac yohk ma nga etwacack. Nga srackna ke muhta pac ke ngan muh kuh in sifilpac lotwelah ma ngan eis ac ahkkapye etwaclah luhk uh. Wi kahsruh pac. Enenuh. Orekma se nuh ke ohfohs inge, kuht srihke in wacngihn, kuht sifilpac orekmakihn ma charcoal. Charcoal, tuh kuht ke Police Island lasr uh, in tiac sifilpac oasr kuht se ma, kuht sifilpac round kahskahs koluk ke acn Kosrae. Ma se inge kuht tuhma tiac, kuht tiac masap ye po. Curfew. Curfew law. Kuht srwaclah oasr ke curfew. Kahs lal curfew, pa okay an. Okay pa pacl ma mwet uh muhtuhlah, ma housing uh, in tiac sifilpac kain se. Ac fin arlac wolacna pwacye na kuht pa kahs wacngihn curfew se. Se inge councilman luhn acn Lelu inge. Nga sie. Sie councilman ke kuht liye tohrkahskahs luhn mwet uh. In tari wacngihn tohrkahskahs.